ХӀай сийлахь сан вежарий, сан даим коьрте хьийзаш долу цхьа дийцар хьахо лаьа суна. Вай бобераш нах, къечу нахана хьула тӀехӀоттийна волчу вай цхьана шайхо дийцина долуш сайга. Цхьана дийнахь тхойшиъ къечу нехан, мискачу нехан хьал билгалдеш волуш, цо соьга дийцира хӀара. Тхойшиъ цуьнан хьал таллам беш волуш, цо элира соьга, шайхо: «ЦӀа а хьо воцчунна цхьаьнна дерг дийцина дац ас, хӀара дийцар дуьйцу хьуна», аьлла. «Валлахи, суна ца хаьа, хӀара хьоьга дийца со шовкъе хӀунда ву, хӀара суна дага хӀунда деа». Цул тӀаьхьа со чӀогӀа сатесира и дийцар сайна дийцаре цо. Со дог дохуш вара цу сиха сайна и дийцаре. Цул тӀаьхьа цо элира: «ТӀаьххьара марха бутт чекхболучу буса, кхана марха досту аьллачу дийнахь тхо дара, кхана марха досту де ду те я дац те бохуш ладоьгӀуш Ӏаш. Цул тӀаьхьа тхуна хаам бира пхьуьйра хан хуьлучу хенахь, кхана марха досту де ду, Ӏийда де ду аьлла. Цул тӀаьхьа пхьуьйра хан хиллачул тӀаьхьа соьга телефон туьйхира цхьана зудчо. Соьга телефон етташ яра иза. Цо элира соьга: „ХӀай шайх, хӀай шайх, валлахи, пхиъ бобер нана ю хьуна со. Кхана марха досту де ду вайн. ХӀай шайх, валлахи, кхана марха досту де ду вайн. Сан хӀусамехь цхьаьллиг цхьа даамал долуш ма яц со оцу берашна“, аьлла. Ас АллахӀах дуй бу хьуна, кхана Ӏийда де ду вайн, сан хӀусамехь цхьаьллиг цхьа бобераш даамал долуш ма яц со». Цул тӀаьхьа сан дог лазаделира, сан сагатделира церан хьолан. Сан белхаш чӀогӀа баьржина бара, сан гӀуллакхаш дукха даьржина дара. Цул тӀаьхьа дисина белхаш ша берриге Ӏадда а битина, цуьнан Ӏаш йолу меттиг билгал а йитина, сайн хӀусамнана а эцна, цуьнан хӀусаме вахара со. Сайн хӀусамнана а эцна, и боберийн нана йолчу хӀусаме вахара со. Со цуьнан хӀусам чу ваханчу хенахь, со цуьнга хоьттуш вара, цо суна дийцира, валлахи, цуьнан хӀусам ес яра. Боберашна хийца духар дацара цунна, холодильник чохь жижиг дацара цунна, даамал дацара цунна, я стоьмаш, я хасстоьмаш бацара цунна. ЧӀогӀа дог лазаделира сан, чӀогӀа къахийтира цунна. Цул тӀаьхьа ас дуй бууш элира: «Валлахи, со сайн хӀусаме вухаверза ма вац, хӀара бобераш доьлуш дӀахӀитталц, сан цӀахь дитина долу бераш санна», аьлла, ас чӀагӀо йира цигахь. Цо дуьйцу, цул тӀаьхьа шен хӀусамнана эцна Ӏадда а йитина, ша аравелира жижиг духучу метте а вахана. Жижиг духучу метте ваханчу хенахь, ша и хьал хьахийначу хенахь, зудчун хьал хьахийначу хенахь, оцу жижиг духучо элира соьга: «ХӀара эзарна догӀург ша ло, сагӀина ло хьуна», аьлла. Цул тӀаьхьа кхин 500 догӀург тӀе а эцна, хасстоьмаш бухучу вахара со. Цигахь хасстоьмаш ийцира ас, юха стоьмаш ийцира ас, юха оцу берашна бедарш ийцира ас. Цул тӀаьхьа и дерриге а доӀуш, оцу хӀусаме хьавеара со. Оцу хӀусаме хьавеана ас охьадиллинчу хенахь, боберийн нанас элира соьга: «ХӀара ма дукха деана-кх ахь, хӀара вай хӀаллакьхир ма ду, и чу йилла холодильник ма яц вай», аьлла. «Тхан холодильник бохам беш йоцу ехха зама ма ю», аьлла. Оцу чу йилла хӀума йоцуш. Ас элира: «Валлахи, ас АллахӀах дуй ма бу, со сайн хӀусаме вухаверза ма вац, хӀара бобераш доьлуш дӀахӀитталц», аьлла. Цул тӀаьхьа холодильник юхуш волчу стаге телефон туьйхира ас, суна вевзаш дика стаг вара иза. Цуьнга элира ас, и хьал дийцира ас. «Ахь бехк ма билла тховса, кхана Ӏийдан де ду вайн, хьо занят хилахь», аьлла. Цо элира: «Валлахи, ахь Ӏийд ламазехь со волчу телефон тоьхчи, ас хьуна жоп лур ма дара», аьлла. Цул тӀаьхьа хьавеана цо меттиг хьайиллира суна. Цигара холодильник а эцна, машене телефон тоьхна, машена тӀе хьаяьккхира ас холодильник. Холодильник хьаеана, хьаеана хӀумаш, жижиг, хӀума чу а яьккхина, уьш охьаяьккхинчул тӀаьхьа ас элира царна: «Чай дахьара», аьлла. Оцу боберийн нанас элира: «Бехк ма билла хьан, шайх, валлахи, шен газ чу юттучу баллон чекхъяьлла, чу газ чекхъяьлла, ехха зама ю хьуна. Масийтта бутт хан ю шен хӀусамехь цӀе латаенца, бехк ма биллахь, ша лулахошкара дохьур ду хьуна чай», аьлла. Цул тӀаьхьа бӀаьргех хи делира сан. Ас элира: «Валлахи, хӀусамехь довха чай мер ма ду ас», аьлла. Цул тӀаьхьа араваьлла, газ йолчу метте а вахана, и газ юттуш йолу баллон еана, цуьнан хӀусаме газ ялийна, довха чай мелира ас цуьнан хӀусамехь. Цул тӀаьхьа и бобераш суна тӀедаьхкина, соьх хьерчаш самукъадаьлла дара, шайн да волуш санна и дика болх шайна бинарг. Цул тӀаьхьа цуьнан хӀусамехь чай мелира ас, воккхавеш самукъадаьлла оцу балхах. Цул тӀаьхьа сайн хӀусаме цӀа вирзира со. ШолгӀа сахьтехь буьйсанна юккъехь. Со цӀа ваханчохь сан бераш дийсина дара. Ас элира: «ХӀай везан Дела, хӀо сайн бер хьо ахь ледарло йинехь, суна къинтӀера валлахь, бобере хьо ахь хьажа висина хьуна со». Цул тӀаьхьа цо дуьйцу, Ӏуьйра ламаз хан хилла герга еханчу хенахь дӀавижира ша. Шен наб кхийтира, гӀан гира шена. Ша цхьана урамехь дӀавоьдуш волуш некъахь цхьа дукха стоьмаш дара шена, цкъа а бӀаьрга ца гайна, шена дага ца даьхкина гуш. Цо дуьйцу: «Валлахи, шена цхьана хазаллин куц хӀотто ца хаьа шена. Ша цхьаъ кхалла хьаэцча хьан шега элира: „ХӀан-хӀа-хӀа, хӀорш хьуна дац“, аьлла, хӀорш кхечу нахана ду аьлла, ткъа хьуна дерш стигалахь ду аьлла, ишар дира. Цул тӀаьхьа со стигалахь хьаьжча хенахь, цхьа хаза стоьмаш дара ду хьан, сан бӀаьрге цкъа а ца гина долуш, ас тӀе куьг кховдийначу хенахь, охьабеара стом. Ас цуьнан чам баьккхинчу хенахь, валлахи, сайн дахарехь цкъа а ца баьккхинчу кепара чам беара суна, мерза хаза хьожа яра цуьнан. Иза и хьан дахар, и хьал дуьйцучу хенахь сан хӀусамнанас элира соьга: «Валлахи, цӀа а ца йистинчу кепара хьан багара хаза хьажа ма йогӀу», – аьлла.